haremos un recorrido de las instalaciones de la parroquia de la Iglesia de la Virgen del Carmen en la ciudad de David, provincia de Chiriquí, en la República de Panamá. Estamos mostrando la parte frontal de la parroquia de la Iglesia de la Virgen del Carmen. Esto es en David, provincia de Chiriquí. Estamos en la República de Panamá, donde haremos un recorrido sobre el campanario ubicado en la torre principal de la iglesia. Este es un recorrido hacia el altar principal de la Iglesia de la Virgen del Carmen, donde vamos a apreciar la diversidad de colores y la arquitectura italiana en todo su exquisito esplendor. Vamos hacia el altar principal de la Iglesia de la Virgen del Carmen. Aquí estamos viendo la sección donde se ubica el coro, los músicos, el fondo, la arquitectura italiana. Esta es la iglesia de la parroquia de la Virgen del Carmen en la ciudad de David, provincia de Chiriquí, en la República de Panamá. Aquí, en esta forma, aquí haremos el recorrido hacia la torre que nos ubicará en el campanario de la iglesia. Estamos rumbo a la cúspide, donde mostraremos el sitio donde se ubican las 3 campanas del sistema. Aquí estamos mostrando vistas de la ciudad de David. Esta es la provincia de Chiriquí, en la República de Panamá. Esta es una vista panorámica en el final de la torre, en la cima de la torre del campanario del sistema que tenemos aquí en la parroquia de la Iglesia de la Virgen del Carmen en la ciudad de David, provincia de Chiriquí, en la República de Panamá. Al final van a ver una vista del majestuoso volcán Barú, el punto más alto del país. Son 3 las campanas que integran el sistema de este campanario. Son de 3 tamaños diferentes, todas ellas fabricadas por excelentes artesanos en Italia. Aquí vamos a ver los martillos que golpean las campanas. Cada una tiene su propia tonalidad. Esta es la campana de tamaño mediano, fabricada en Italia por la compañía Masola. Es una campana hecha en Italia, fabricada por la compañía Achille Masola.
Esta es una campana de tamaño mediano. Aquí estamos mostrando la campana principal con tallado sobre la estructura metálica de la campana. Es la campana maestra del sistema que está aquí en la torre, en el campanario de la iglesia de la Virgen del Carmen, en la ciudad de David, provincia de Chiriquí, en la República de Panamá, donde se le ha dado una completa restauración y puesta en servicio. Aquí vamos a mostrar el sistema completo de control eléctrico instalado en la torre, donde cada martillo es activado de forma independiente. Aquí vamos a mostrar también el circuito eléctrico de forma esquemática, pero a nivel técnico. Aquí estamos viendo los contactores que operan el sistema de cada campana. Tienen un circuito rectificador que después vamos a mostrar, que activan las bobinas que mueven los golpes del martillo en cada campana. Voy a activar uno manualmente y vamos a escuchar el sonido de la campana. Vamos. Como vemos, está el sistema de contactores que reciben el voltaje de 220 voltios. Cada voltaje será rectificado por un puente de diodos de media onda, que son los que dan el toque eléctrico a cada martillo conectado a cada campana. Como ven, todas las instrucciones están en italiano. Aquí vemos el circuito rectificador de media onda que está conectado a cada lado del contactor. Una vez que recibe el voltaje y es rectificado el pulso, es mandado a la bobina que está dentro de la estructura metálica que activa el sistema de martillo de cada campana. Aquí podemos mostrarles a ustedes el fabricante, que es italiano. Aquí nos dice Valdugia, Italia, que es la fundación o la fundición donde fabricaron estas campanas. Suponemos nosotros que tiene una fecha de fabricación de hace 75 o 85 años. La fábrica, que fue fundada en el 1403, es Achille Mazzola, de Valdugia, Italia. Aquí vamos a mostrar el reloj principal, que es un reloj operado por cuarzo. Es un sistema moderno y está funcionando perfectamente bien. Este reloj de cuarzo, que es el control principal, activa un sistema de mecanismos con microswitch que operan el sistema de control de este disco, que es un disco que se mueve en sentido horario, día por día, 24 horas. Aquí tenemos el ciclo de 24 horas y el sistema aquí que nos indica el día que corresponde al día exacto. Este es un sistema de control de las tonalidades de las campanas y es un sistema que ha sido restaurado totalmente aplicando técnicas de última generación. Aquí estamos mostrando el disco principal de control de las campanas y tenemos que decir que encontramos problemas de rotura
en algunos de los dientes del engranaje. Estos dientes del engranaje fueron reemplazados, copiando en lo posible la forma y la separación del disco original. Como vemos, estos engranajes los activa este sistema para hacer el recorrido horario de 24 horas. Este es el reloj de cuarzo de los que se usan ahora, los que se estilan usar ahora de forma moderna. Hemos reemplazado el disco original, puesto que el disco original del sistema del reloj fue dañado y hubo que reemplazarlo por este reloj de cuarzo de los sistemas modernos que existen hoy. Es un reloj que está activado por una batería recargable de 1.5 voltios. Este sistema de relojería es un sistema fino, de mucha precisión, que activa el motor que hace rotar el disco de control que mostramos anteriormente. De esta forma, los dos sistemas horarios están trabajados funcionando en forma muy balanceada y sincronizada. Aquí mostramos estos cilindros. Son cilindros o tubos que están accionados por motores. Son motores, accionan estos cilindros que tienen un programa con estas pestañas que activan microswitch. Esto nos recuerda aquel disco de sonido inventado por el gran inventor norteamericano Thomas Alva Edison. Es un cilindro que al moverse, al rotar, activan este sistema de pestañas que activan un sistema de microswitch que son los que controlan la tonalidad de las campanas. Aquí muestro un reloj de cuarzo de los que se usan actualmente, con el que hemos reemplazado el reloj original. He de informar que este sistema está activado solamente por el eje o el shaft del secundero. Así que hemos tenido que eliminar la sección que opera el horario y el minutero para dejar libre solamente el eje principal del secundero, que es el que mueve el mecanismo de engranajes de todo el sistema. Ha sido una reconversión de lo antiguo a lo moderno. Aquí estamos mostrando el sistema que proyectamos para intercalar lo moderno con lo que podríamos llamar el sistema original antiguo. Este es un sistema que diseñamos para operar el control de las campanas. Voy a abrirlo para poder explicar en qué consiste. Aquí lo estoy abriendo. Aquí tengo un temporizador de los que se venden actualmente en el mercado actual. Es un temporizador donde podemos programar el toque de las horas, el toque de las campanas, de acuerdo al horario. Una vez que él activa corriente, pasamos la corriente a un temporizador de tiempo que en inglés le conocemos como un time delay o retardador de tiempo. Está programado para 12 segundos de paso de corriente. Una vez que él pasa los 12 segundos de corriente, con esos 12 segundos de corriente activamos un contactor y el contactor se va directamente al manejo del toque de las campanas, activando este switch. Del proyecto moderno que activa el sistema de campanas. Este es un sistema eléctrico donde contamos con un temporizador. El temporizador está programado para 4 toques diarios. Una vez que él activa la corriente pasada al temporizador de retardo de tiempo,
y de allí esos 12 segundos de corriente pasan al contactor, que es un simple switch que va directo al control del toque de campanas. Del proyecto moderno que activa el sistema de campanas. Este es un sistema eléctrico donde contamos con un temporizador. El temporizador está programado para 4 toques diarios. Una vez que él activa la corriente es pasada al temporizador de retardo de tiempo, y de allí esos 12 segundos de corriente pasan al contactor, que es un simple switch que va directo al control del toque de campanas. Bien, aquí estoy mostrando el modelo. Es un control de tiempo, on time delay, hecho en Japón por la compañía Omron. Aquí está el modelo del time delay. Aquí lo estoy mostrando en el material que nos proporciona el fabricante. Es un controlador de tiempo de tipo análogo y digital, controlado para activar por segundos o minutos el tiempo de paso de corriente para cualquier sistema eléctrico. Aquí en el templo parroquial de Nuestra Señora del Carmen, la parroquia que es usted misma, bautizado y bautizada en Cristo Jesús, les queremos compartir la grata y buena noticia. Hemos restaurado las campanas que tenían más de 30, 40 años de que no sonaban, pero don Marcos las restauró, el santo más cuadrado, el famoso y clásico don Marcos que anda por todas las calles de la noble ciudad de David, un ángel bajado del cielo que nos haya ayudado con el sonido. Tenemos en este templo 2 sistemas de sonido, si falta uno está el otro, gracias a la intervención de este hombre de Dios, hombre de fe, y gracias al apoyo sin duda alguna de cada uno y de cada una que han dado el aporte para que todo lo que está aquí alrededor nos haga disfrutar, nos haga celebrar en Cristo Jesús. Un abrazo para todos de paz y bien. Felicidades a todos porque Dios está con ustedes y ustedes con Él.